אבער ציילן צוויי די השגחה פרטיות. א אינגערמאן האט מיר היינט געגעבן א היטש, פרסומי ניסא. א אינגערמאן האט מיר היינט געגעבן א היטש און ער זאגט מיר אזוי, ער זאגט מיר, איך האב הנאה איך טרעף דיך, איך האב געהאט אינטערעסאנטע זאך דא, דו ווייסט, דער אינגערמאן איז א sub contractor, ער מאכט נישט קיין קאנטראקט, נישט קיין builder וואס בויט דירות פאר מענטשן, היינט גייט עס אזוי, א builder וואס פארקויפט דירות נעמט subs, איינער מאכט נעמט electrician, איינער מאכט עלעקטריקער, נעמט א א plumber זאל ער מאכן די plumbing, דער אינגערמאן האט מיר געגעבן היינט א sub, און ער זאגט מיר לעצטנס איז געווארן אז ס'נישט דא קיין געלט און די builders קענען נישט באצאלן. builders קענען נישט באצאלן פאר די subs, און אפילו עס קען יא באצאלן נעמט שוין advantage, קיינער צאלט נישט צאלן זיי אויך נישט, איך זעה מיך איך זעה מיך איך שטיי און איך ארבעט, און איך כאילו איך בין דא א investor וואס איך באקום נישט קיין געלט, יעדער דארף invest ן, ס'גייט באקומען יארן ארום גיי איך באקומען געלט דארף איך לעבן, איך האב איך האב איך האב איך האב איך האב איך האב איך ברוך השם א משפחה מיט קינדער, איך דארף, איך האב מיך געזען און כל ארום דעם און די builder יענע builder, צאלן, ווען גייסטו באצאלן? ס'געקומען איין טאג די וואך זאגט ער מיר, איך האב געהאט א מחשבה רבונו של עולם איך געב אויף, איך קען גארנישט, איך קען נישט fight ן situation, קיינער צאלט מיר נישט, ס'נישט דא קיין, ס'נישט דא קיין לחם, ס'נישט דא גארנישט, איך האב באקומען אזא surrendering, איך גלייב רבונו של עולם, איך לאז עס לויפן, רבונו של עולם זאל עס פירן. איך ווייס אבער נישט צו ער האט געזאגט א תפילה, ער האט נישט געזאגט א תפילה, ער האט באקומען אזא מחשבה פון בטחון, איך בין אינעם אייבערשטנ'ס הענט, דער אייבערשטער קען מיר פירן, איך קען עס נישט handle ן, איך קען נישט fight ן די אלע builders זענען מער powerful ווי מיר, איך קען מיך מיט זיי נישט שלאגן, און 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 יענעם טאג האב איך באקומען צוויי טעלעפאן calls פון צוויי אנדערע builders סתם פון זיך אליינס, okay לאמיך מיך אראפזעצן מיט די לאמיך דורכקומען די געלט ס'איז מיר שווער צו צאלן, איינער זאגט אום January אן הייב איך דיך אן צאלן חודש'ליך, לאמיר אויסצאלן אלע חובות, און נאך א טעלעפאן פון א צווייטן builder, זאגט איך האב געזען בחוש די מחשבה וואס איך האב געהאט, עס איז א מחשבה, עס איז א mindset אין קאפ, בטחון איז א mindset אין קאפ, רבונו של עולם, ווער כי אתה נארי השם, דו ביסט מיין לעכטיגער, דו קענסט מיר לעכטיג מאכן, איך ווייס איך איך אליינס קען גארנישט. נאך א צווייטע מעשה לגבי בנוגע שידוכים, דא טויזענטער אידן דארפן שידוכים, שטייט אין סערעמיס און צדיקים תנו רבנן נר איש וביתו, נר חנוכה נר איש וביתו, מ'קען אויספועל'ן, מ'זאל האבן א שטוב, מ'זאל בויען א שטוב, וויפיל טויזענטער אידישע בחורים ווארטן, אמאל פלעגט מען זאגן אז ביי חסידים איז דא אלטע בחורים, און ביי די ליטווישע איז דא אלטע מיידלעך, היינט קען מען, היינט איז שוין דא ביי ביי חסידים אויך מיידלעך פון 25, 26, 27, דער אייבערשטער זאל אויפריכט עכט אויפרעכטן יעדן איינעם. מיר פארציילט א בחור, ער לערנט אין ישיבה נועם אלימלך, ער איז שוין א אינגערמאן, ער האט חתונה געהאט לעצטנס, אבער ער האט עס געהערט פון די חברים. דארט דא די עלטסטע בחור דארט אין ישיבה איז א 29 יעריגע בחור, ס'איז געווען דארט שבת תולדות האבן זיי גערופן איינער זאל קומען פירן די סעודות ביי זיי, ער הייסט ר' ברוך שטערן, זיין טאטע איז געווען מירון רב, רב אין מירון, און ער איז אויך א שטארק דבוק אין זוהר הקדוש, און געווען א חשוב'ער מאן, זייער געווען א חשוב'ער מאן אין מאנסי ר' ברוך שטערן, געווען א שוחט אלע יארן, א חשוב'ער איד, ר' ברוך שטערן איז געווען ביי זיי. און דאס די עלטערע בחורים מיט איך מאך מיט ענק א געשעפט, דער עולם זאל מקבל זיין נישט צו רעדן פערציג טעג ביים דאווענען, פון אנפאנג ביזן אנפאנג דאווענען סוף דאווענען, ביי דאווענען, ביים דאווענען איז געדאווענט נישטא קיין ווערטשאפט נישט קיין ווארט, לזכות פון דעם בחור זאל א חתן ווערן, זאל איך קומען נאך שבת און זאל חתמ'נען חתימות, ווייל געזאגט איז געזאגט, איך וויל זיך זיין פעסט. ער איז אריבער געקומען צו שבת נאך מיטוואך ויצא איז ער געקומען אין ישיבה, נישט די גאנצע ישיבה, צו רוב ישיבה האבן געחתמעט און מקבל פערציג טעג נישט רעדן לזכות זאל איך חתן ווערן א ניינצן יעריגער בחור, פיר טעג שפעטער זונטאג וישלח, דאס איז געווען מיטוואך ויצא, זונטאג וישלח איז ער געווען א חתן. דאס הייסט פרסומי ניסא, דער אייבערשטער פירט יעדע זאך, אבער אמאל זעט מען בחוש אז די קבלה, מען גייט דאווענען א געשפאלטן הימל, עס איז א געשפאלטן הימל, איז ס'איז נישט שייך צו זאגן פאר דעם מאך די קבלה מאך יענע קבלה, די עיקר איז פרסומי ניסא, מען זאל מפרסם זיין די ניסים, מפרסם זיין פאר זיך אליינס, דא איז א בחינה א מענטש האט נישט קיינעם, צינדט ער פאר זיך אליינס, מפרסם זיין פאר זיך אליינס, וויסן ביי זיך, רבי הערשל ליסקא האט זיך פאר זיך אליינס אפגעשריבן ראיתי נפלאות הבורא, אזוי הייבט ער אן, בעזרת ברוך שנת תל"ג, ראיתי נפלאות הבורא, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל מפרסם זיין די ניסים פאר זיך, זאל אריינגיין אין אונז, מיר זאלן זוכה זיין צו אורו של משיח, דאס איז אורו של משיח, ווען משיח וועט קומען וועט זיין. וידע כל פועל כי אתה פעלת, דאס איז אויך שוין משיח איז די גמר פון יום דערום, דער אייבערשטער העלפט זאל מען זוכה זיין אריינצונעמען זיך די ליכטיגקייט אין הארץ אריין, טאקע בתוך החושך, ווען ס'גייט גוט איז נישט קיין קונץ, בתוך החושך, דאס איז די, די מדרש איז דאס איז קיץ, די מקץ די וואך קיץ צם לחושך, יעדע חושך האט אמאל א עק, די קונץ איז אבער אריינצונעמען די ליכטיגקייט ווען ס'איז נאך חושך.